Burak'cığım, bizim sana ulaşmak için ne yapmamız lazım? Bir mesaj atıyorum, 5 saat sonra cevap veriyorsun. Ben senin kız arkadaşın mıyım, flörtün müyüm, ben neyim, ne oldum, ben nereden ne? Ben sana WhatsApp'tan yolladığım mesajları pozitif enerji olarak evrene yollasam daha hızlı cevap gelir. Geçen gün ben sana maça gidelim yazdım, hatırlıyor musun? O kadar geç cevap verdin ki maçın rövanşına gidebildik. Nuriye teyzenin torunu olmuş, ziyarete gidelim dedim. Tamam gidelim kanka dediğinde çocuğu sünnet ediyorlardı. Mektuplaşsak daha hızlı mı haberleşiriz? Hayır, son görülmeni de kapatmışsın.